Doslıq gúlshanine megzes bul zaman. Kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúzew bolsań, kópdur dos-yaran. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın degen. Assalawma áleykum, húrmetli watanlaslar, ádiwli ustazlar, húrmetli aǵalar, apalar, dos-yaranlar. Nókis rayonında jaylasqan Shortanbay elatında nómiri 35-mektep. Sol waqıtları 35-mektep bolǵan, házirgi 3-mektep. Lomonosov mektebin 1980-jılı pitirgen aǵalarımız, apalarımızdıń ana mektepti pitkergenine 45 jıl tolıw múnásábeti menen ushırasıw keshesi shólkemlestirilmekte. Ol bılay boladı. 4-may kúni saat 9:00de sol ana mektebimizdiń aldına jıynalamız. Oqıtqan ustazlarımız benen ushırasamız. Birge oqıǵan, bir partada otırǵan dos-yaranlarımız benen ushırasıp, balalıq dáwirlerdi bir yadqa túsiremiz. Al, saat 12:00de bolsa paytaxtımızda jaylasqan Grand Tumaris toyxanasında sizler ushın tolı dástúrxan jayılǵan. Sol dáwirde birge oqıǵan bárshe klasslaslardı, sonıńday uzaq rayonlarda, uzaq mámleketlerde júrgen aǵalarımızdı, apalarımızdı bayram keshesine mirát etemiz. Qalıp qoymańlar, sebebi bul umıtılmas keshe boladı. Zor keshe boladı.